maður hvað það kom frá. Oh, happy spooky season. Spooky season. Það bara spooky vika núna, sko. Það svo leys. Já. Tepuðu náttúrulega að celebrate öllum vikum. Já. Ef það ástæða til að fagna, þá erum við að fagna. Já. Að sjálfsög. Mm-hmm. Og ef það ástæða til að gera eitthvað að sjálfsögur við sjálfsögur mennilega þátt, þá gerum við það. Mm-hmm. Ef það blöður, ef það Halloween, ef það Við varum alltaf til að hristi upp í öllu, en ef þau eru að horfa okkur, bara enjoy. Þú vorum að tala á það, þú vorum að leiðringa bara, okkur var boring, við varum ekki með hann. Þú veist, ef við verð ekki með tilbúið, þá væri ég núna heima. Já, bara að horfa okkur að það. Að horfa okkur. Já. En í staðinn sit ég hérna í lillum búning. Já. Hér. Að spjalla við þig. Já. Oh my god. Slá gaman að alltaf hittast og gera okkur til eitthvað fyrir eitthvað. Ertu að skrifa þessi mess? Já, lesa það upp átt Ok, dóniðin Ég hætt, sorry, ég þurfti bara að svara Ég var nefnilega að hérna Já, ég var eignast nýjan fjölskyldumeðlim Já, þannig ég þurfti að svara lamingi. Takk Elsku. Takk fyrir Herðu, hann bara Halloween baby Já, vá, hvað er gaman allir öllum ammælinum hans Oh my god, já, hann var alltaf þeim að partí alltaf Oh my god Goals Vá, hann að gegja ammælistak Já Bá, þegar hann var hann sko stór, þá var hann auðvitað með svona alltaf bara Halloween party ársins. Ágríns. He has to. Ég vona það. Og ég spennt að fá invite, sko. Ég verið segja okkur verið að vera að búa við. Já, við erum 50 ára eitthvað. Og Embla verið bara, mamma, sinnum við að þurfa að koma með. Við bara, já. Embla verið bara, nei, sinnum við mamma farið þig. Já. Herðu, skál fyrir spooky season. Skál. Við erum með hérna... búna eins og við gerðum í fyrra Þetta náttúrulega svo fyndi, vorum ræði þetta Ég skil ekki, við stundum við Ekki lægi, sko Sko, í fyrra, ok, við erum alveg að fara yfir þetta Við erum bara að breyta sinni fyrra Er það málið? Já, ég held að En þú veist, ekki vorum við metnaði fullari í fyrra Ég vorum alveg metna Já, ég veit að vorum við metnaði fullari í fyrra Mögulega Nei Erum við bara ekki eins og svona anal með það allt fyrir að vera blikt í dag? Ég held ekki, ég held að það svona aðeins búin að grow out of us Já, sko. Það ekki Jú. Það svona við leifum öllu einhvern veginn að flóa Við erum ekki meira svona, þú veist En núna myndi ég, þú veist, ef við ákveðum að vera með sama settu í fyrra mm-hmm. Og við spreyjum allt blikt Allt Halloween dóti okkar blikt Bara kóngulætnar, glösin okkar Og graskerið hana, elsku Það rauninni bara skrítið að kóngulá við erum sé hvítur, sko Já, ongreins En þú veist, í dag var ég bara svona, ég var til að hafa þetta ekki að skeri sett. Ég var til að hafa bara allt bara svart í kringum okkur og... En í fyrra voru bara, nei, það þarf að vera bleikt. Já, en það var orðið nýtt og nýbyrja með bleika, skilja ekki að koma smá og geða að vera alltaf með allir bleika. Já, já, guð, við erum alltaf bara að byrja september, við vorum tækna að sé bara... nýtt, sko. Já. Still going Þess að vorum við svo strong to our roots já. Sem við bara bleikur, það bara litur tepúsin sann ég skil það alveg. Mm-hmm. En kannski á næsta ári þá verður það kannski bara... Það verður meira skeri, sko. Verður að krýpa sétt, sko. Já, þú erum ekki að fara að hafa blinga heiskupi. Nei, elsku við sem blinga heiskupi. Já, hún bara til demöndum. Þetta bara eins og þessi heiskupi að fyrir samstörum að letra, sko. Nú, gríns. All blinged up, eins og við erum núna. Já, að sjálfsögðu. Þetta náttúrulega alls ekki krýpi skarkrýpi, sko. Nei. Úr línu nokkar. Nei, sko, ég elska þessa ringi. Ég líka. Sko, IST er eiginlega bara upp á aldrei, held ég. Já, ég reyndar, svo ógeðslega mikið fan af Besties, já. Ég líka. Ég alltaf með IC og Bestie. Já, ég líka. Svo inn á milli með afternoon tea. Já, ég líka. Svona on a special occasion. Já, special occasion. Ég með núna í dag. En það var bara því að ég, hérna, ég svo sagt, hélt ég var búin að tína þeim. Já. Ég fann það ekki gett lengi, svo fann ég á þeim. Guð, ekki satt á. Ég var lenda að leita mínum á líka. En ég fann það líka. Já, þú veitir hvað það maður en þú veist, það svona... Og meist ekki mín var að setja þetta ekki ón í tepúspokan. Já. Hann að litla sæta bleika pokar sem að færa með hverja sendingu. Svo gaman og allir sem eru búin að kaupa sér tepúðar ekki smælið rámi, senda okkur mynd. Já, við elskum að sjá ykkur með skartið okkar. Oh. Og allir línum fæst náttúrulega inn á mæliðra.is. Mm-hmm. Það bara sér dálkur tepúði. Já. It's very simple. Very simple, gæti ekki verið eldra. Og þetta fullkomin jólagjöf, tækifæriskjöf, halloweengjöf. Ef þú viltu hafa mig á Halloween, perlufesti. Ángur og lokna líka. Já, royalty. Já. Oh my god. Og ég var til að vera hann með eitthvað hann. Það geðveikt. Það geðveikt. Það er svo kúl. Já, sammála. En við viljum líka nefna styrtaralinn okkar lega spa. Of course. Organic skincare. On greens. Og já, við viljum bara, hérna, við sko hvað við gerir gær. Sætti, sko, í mjög okkur ok
æxla bólur en að bara á hökunni. Mm. Þessi fæ ósla sjaldan svona bólubólur, fattur mm-hmm. Þannig að ég bara svona gerði, notaði en möndmaskan í svona spot treatment, fattur við. Ah, sniðugt. Bara svona til þess að sótrins og hreinsa upp úr þessum bólum. Mm-hmm. Og ég var bara með þetta bara heil lengi bara. Ná, þess að horfa þáttu eitthvað. Já, já. Oh, sniðugt. Svo sniðugt, þetta notaði þess að svona, þú þarfti að, og vilt ekki sitja í allt andlita og ég bara satt á svona bletti og sjáfnvel bara svoðu með það, skilur við. Já. Ó, ég hef aldrei notaði þessum spot treatment, Möndmaskin svo multifunction sko, það alveg, og svo náttúrulega líka þetta multimaska já. Með rakamaskunum ég elska það. Já, það best. Mm-hmm. Þá var svo eitthvað svona, vá, wow, I'm doing it all. Já, veist, þá ertu bara svona komplis að geta mikið við daginn og náður að multimaska þig kvöldi. Grins, sammála. So good. Já, við mælum bara með að fara en organiskenker.is eða í búðin að lega spæði kringlinn líka. Næði. Mm-hmm. Ógislega flott. Það getið fundið alltaf lyktir og eitthvað svona næsi. Næsi. Hvað bullir í okkur? Ég veit ekki. Ég bara, þú veist, að horfa á því með þessa grænu hárkvöldi er alveg. Já, því með þessa bleika. Ég kannski að acknowledge það, hvað við erum með. Já. Svona, what are we? Við erum Cosmo og Vanda úr Fairy Odd Parents teinumyndinni. Og þetta er eitthvað sem við mældum með í... Þetta við erum Cosmo og Vanda. Þeir skopi dú. Nei, honey, við erum Cosmo og Vanda. Það? Já. Þú ert að rugglast, það Daphne og Vilma. Ó, já, ég að rugglast. Ó, guð. Jæja. Já, við erum Cosmo og Vanda, Birta Cosmo og ég Vanda. Já. Það svo Gaia Fairy Odd Parent og ég Gellup Fairy Odd Parent. Og við erum með bleikar hárkvöldir. Nei, ég með bleikar hárkvöldir. Þú erum við græna. Og ég í gulum ból eins og hún og þú ert í skyrtu með laust bindi. Já. Mjög flott. Bara eða ekki. Já, það er ógæslega auðvelt. Það er ógæslega auðvelt, þannig að ef ykkur að leitast eftir einhverjum auðveldum búningum mm-hmm. til að gera á laugardaginn, þá, eða sunnudaginn, whatever, hvernig þetta haldi upp á þetta. Já. Býst við að flesti sé fyrir að halda upp á þetta laugardaginn. Já, þetta er, þú veist, laugardagur þrítugasti, skilur mm-hmm. þess, það er bara svona tilvalið að halda partí. 100% og því að meina þetta er bara komið. Halloween, spooky. En við erum líka með eyeliner í stíl við kollunar til þess að gera það aðeins skemmtilega. Kollunar. Elsku. En já, þetta var mjög þægilegt. Þetta er ekki aðal búningur en okkur í ásamt. Nei, þið vitið alveg að fyrir þátturinn ekki aðal búningur. Það svona redding á... já, fyrir þátturinn í fyrra vorum við djöflar. Mm-hmm. Þá vorum við báðar í hérna rauðum peysum. Já. Og með smá blóð og hotn. Þannig að það alltaf svona... Það var mjög basic. Já, mjög basic. Mér var þetta svona aðeins skemmtilega. Þetta aðeins skemmtilega. Þetta aðeins meira svona... Hvað eru það, skilur? Já, það engin spurning hvað vorum við fyrir að vorum með djöflaðotn og ég raugum peysum. Já, og blóð, já, einmitt. Þannig að við erum alltaf, sínum okkur alltaf eitt svona auðveldabúning, mm-hmm. var það að gera. Mm-hmm. Og svo eitt svona sem að það aðeins meira svona... Svona hugsa. Já. Mm-hmm. Pæli. Dömmur er alltaf bara iconic, sko. Já, iconic. Við getum alveg sagt, við erum kannski ekki endilega topp á það. En þetta samt alveg svona... En við erum að taka allt annað mingil á þetta. Já, það er svona skemmtilegt. Já. Það var ekki hægt að toppa hinn, skilur, það er ekki hægt. Nei, það var full suited búningur. Já, og það er bara svo fyndi líka bara allt, öll sagan, skilur. Já, bakaði hana, já. Tune in og þann þátt ef að þið vilja... Heyra þá sög. Já. Kast. Herði, Halloween 2001. Já. Hvað? Ef við kannski að fara yfir, hvaða búningar við höldum að sé að fara að koma sterkir inn í ár? Já. Af því að mikið búið að gerast á þessu ári mm-hmm. Og þá, þú veist, þegar við segjum mikið búið að gerast og búninglega séð þá við erum að tala þú veist, það rúkslega mikið svona af nýju sjónvarsefni sem til þess að hættu að kopi og það mjög vinsælt að kopi úr sjónvarsefni Það rúkslega gaman líka Já, og svo líka náttúrulega eins og alltaf, þá mett á hverju ári eða þú veist, var andri ekki hérna árinu í fyrra át COVID, en whatever en það margir sem taka til þann vingil Oh my god, hvað heldur að vera margir Kim? Án jokes Það er svo margir að vera Kim Ég er ekki svona að hugsa þetta Nei, ég var að hugsa núna að ég var svona að hugsa hvað verið góðu búningur og mett sem svona senast Já, sem ógislega auðvitað að gera því að það er ekkit eðlilega erfitt að til að kopja Lil Nas Já, já veist, það er ekki hægt Nei. Ekki svona að reyna það, please Kiss. En Kim, auðvitaðst í heimi Já, bara með tagl og þú veist, wow. allt svart skilur við Viðum Ísli getur gert það Vá, hvað er að fyndi, það er mætt bara Ok, gerðu það ekki? Ó, gríns Ó, nú, I'm please regress, whatever Goddammit, það er bara auðvitað þáttur Já Og ekki gíska hvað við verðum En þú veist, hérna, það er bara svo fyndi, er að vera Það er að drukna eitthvað Ef ykkur að leita sér búning, er ekki grínast og því þið þurfi last minute, Já. Þá þetta einfaldast sem að geta gert. Já, næls okkur hausinn, t-shirt Já, og leggings og svo bara eitthvað svona slæða, bara kaupa efni, bara ykkur efnabúð Já. Og setja eitthvað svona slæði á því.
Bakka ekki að þetta. Þú svo glamist að tagli gegn. Já. Sem er, að, já var ekki með tagl? Hún er tagl, já. Gerðu sítt mikið tagl. Já, það var alveg mjög sítt. Já, en ef að þið finnir ekki tagl þess að kaupa, getur bara spreyja ykkur hár svart og verið með ykkur eigi hár, skilur. Já, en það líka gerð, þú veist, ég geti gert þetta og verið með svart glamist, skilur. Ég veit það. Það ekki að sniðum. Já. Oh my god. Þetta geggja búningur. Vá, ég bara... Ég vona að eitthvað sem að hlusta, ég bara núna að hlaupa út í búð og kaupa allt sem þarf ég þetta, já, sko. Já, það þarf ekki að kaupa mikið. Nei, þetta ekki svona dýrbúningur. Nei. Alls ekki. Ég elska líka svona þegar maður getur gert svona heimabúninga að geta þetta. Það svo kúl. Já. Svo sem fyrra gert, náttúrulega keftu við bara súti frá dömendamöskir og það bara 100% eins sem líka ógæslega skemmtilegt. En það líka svo gaman að ná að gera flottan búning svo sem pínu svo DIY. Já, já. Skilur þið, þú veist, eitthvað svona bara kjól sem þú áttir eða föt sem þú áttir heima og náðu bara að gera make-upi og hári í stíl. Nókulega. Minnst það svo kúl. Já, sammála. Minnst það geggja. Það, svo, það líka var svona miklu meiri pæling sem fyrir það. Já, já. Miklu heldur hann að kaupa bara eitthvað búning, bara eitthvað Spiderman eða eitthvað skilur Já. Það miklu mér skemmtilega að vera svona, ú, hver ertu aftur? Já, já, já. Já. Það ógæslega skemmtilegt. Já. Tengdamamma mín var í partíum daginn og hérna, mér varst búningur hennar heldur, þú veist, hann var svona, þú veist, þú þurfti að spyrja hver ertu. Já. En hún var eitthvað svona búningapartí með vinnunni og hún fór sem Magda úr hérna Something About Mary. Er það kona sem bjó heima á henni? Gamla kona sem var alltaf hérna í sólbæði. Þannig hún var með svona ljósakollu sem var svona með svona krullur. Svo hún var búin að gera svona álpapír á svona möppu. Þannig hún hélt á því. Vá, hvað það fyndi? Já, svo var hann með veski og setti bara svona bánsa hund onni. Það var hundurinn hennar í veskinu. Svo var hann í, þú veist, með eitthvað svona, eitthvað, hérna, geðveitt bleikan gloss og bara svona bláan hann augskugga. Já, og var, þú veist, í ból geðið fleiknum þannig að brjóstöldurinn stóð upp úr og þetta geðveikt. Já. Bá, með aldrei tóttið því. Það þetta er það sem ég elska. Finnur eitthvað svona random, kannski 2090s bíómynd. Einmitt. Og taka út karat í það. Já. Að það eitthvað sem er svo auðvælt að gera bara heima. Einmitt. Og hún setti svona 15 layers af brúnkukrema sig. God. Til þess að vera svo hún, að því að svo kona var alltaf að grilla sig í sólbaði. Átti En ég elska svona. Það er creative. Það er ekki eitthvað svona basic, skilur. Ég elska þetta. Og svo var hún eitthvað, eitthvað þú veist hvað, veist, því ég var alveg svona, þú gerir grinn fyrir enginn að fara að fatta leið hvað þú ert, skiljanlega, það er alltaf lægi. Og hérna, hann ég leta hann að vista myndina af Mögdu framan á síma sinn, þá gæti hann bara svona að opna, að það er allir vitað, þú veist, sem að sé myndina hver þetta er. Já. En þú veist, þú veist, kannski bara svona peanut reminder, veit ekki. True. En, ok, já, back to, já, Matt. kemur mest kopi já, eða líka hérna ASAP, maður setið teppinu já, held að það getur verið mjög auðvöldu búningu líka rétt, hann, rétt. Bara, hann var bara í teppi bara hér ASAP ég veit ekki alveg hver fleiri og Matt það er svona alltaf er svo margi sem er erfitt að kopja og líka þú veist eins og bara til næmis Addison Rae sem var það hennar var of sorry, basic já, til þess að eitthvað láta það verða að kostjú. Þetta var líka mjög basic thema, sko. Eftir, þetta var ekkert svona, svona couture, eitthvað. Nei. Þannig að þú veist, það alveg, já. En ég held að enginn geti kopja Lil Nas, sko. Nei, 100% ekki. Og svo var þú veist, hvað sem Billie Eilish var eins og hún var í sjálf í búning. Þú veist, hún var svo ólík sér. Já, þannig að hún var svo Marley Monroe. Já. Já. Trú. Þannig að, en... Það sem ég held að bara okkar á milli verður mikið vinsælt í ár sem Squid Game. Já. 100%. Squid Game verður ógeðslega vinsælt búningur í ár. Það er strax alveg komið fullt af Squid Game hérna. Búningum. Já. Já. Og það var einn gæla sem gerði þetta geðið vel. Já, hún var hann 67. Hérna gælan. Besta. Hver? Aðal gælan. Já. Í Squid Game. Í Squid Game, já, já. Ég veit ekkert hvað, þetta er einhver influencer eða eitthvað, ég veit ekkert hvað hann er, sko. En hún gerði þetta ógeðslega vel, þetta bara ógslíkt. Var bara með hárkollu, eða þessi hennar hárkollu og svo í grænni peysu og með númera hennar. Ó, vá. Já, það er ekki ekki að því. Að ég heldur þessu ógeðslega margir að fara sem rauðu, kallar þér. Já. Heldur það ekki? Jú. Já. Svona eins og Money Heist. Já, Money Heist líka mér. Ég held að Money Heist verið aftur af því að það var hann að koma ný seri á okkur, þannig að það geti alveg sprungi aftur upp, sko. 100%. Svo Bridgerton. Já. Það er, þú veist, mjög svona, já. English elegant, stuttur kjóla, svona kjóla sem gerst svona lítið brjóstasveði já. og svona ítið brjóstanum lengst upp okkur langa að geta að vera Bridgerton Já, mér finnst það ógæslega sniðugt Já, það passa ekki að deli tepa þig Já,
gett svona fancy. Þá þurftum við að taka allt þetta Halloween dót innan, sko. Já, þá þurftum við að gera þetta að breyta svona sett einhvern veginn. Mér finnst líka gaman að taka eitthvað svona karakter á, þú veist, og gera á zombie, eða þú veist, dauða. Já, drepa á. Já. Að því það svo leiðan, þú veist, ég var bara, ef ekki sitta að blóða á okkur, við byrtum, við ferði átbæri sem bara, að, svo, svona leiðum við að slæta. Já. Að því að mér svo lítið Halloween að vera ekki scary. Ég veit En það sem gaman líka að vera. Orðið samt, já, við erum ekkert að vera neitt scary í ár. Ég ætla að vera eitthvað scary, við erum alveg að fara þrjá búninga, sko. Já, en talum í tebúinu. Já, tebúinu. Það erum ekki að vera neitt scary. Ekki spoila. Ok, nei, sorry, hætt. Nei, við erum ekki scary, to be honest. To be honest, en samt gott, góð búningur, sko. Ég held, já, ég held að verði, Squid Game verði mest séð. Mm-hmm. Og svo eru að tala myndina Black Widow. Já. Ég held alveg margir muni, heldur það ekki? Jú, Black Widow verði þá þær tvær systurnar. Já. Líka, hérna, úr WandaVision. Ég held að já. Það geti verið að það alveg nýtt. Einmitt. Bæði sem 60s og sem hún í búningu sínum og... Já, nákvæmlega. Queen's Gambit er eitthvað sem heldur að eitthvað myndi vera. Það kannski svolítið erfitt að vera hún. Hefðu já, já. En þú veist, náttúrulega hún með svona frekar... Iconic hár. Hár, já. Þannig þú gætir svo sem alveg. Já, trú. Það alveg, mér það alveg kannski kvöldi kúl hugmynd líka. Mér svona mjög áhuga að vera hann hérna... Fatasmekk. Já, einmitt, veist þú, já, nákvæmlega. Einmitt. Og svo kom ný... Jó, menn, eða þessi nýtt versjón af Cruella. Mm-hmm. Það verður heitt. Það verður heitt sko. Já líka, sko. Hvað heitir Cruella aftur íslensku? Grimmildur Gráman. Grimmildur Gráman, já. Ég held að það verður líka mjög heitt í ár. Já, 100%. En það líka, þú veist, ekkit eitthvað rosalega erfitt. Eða, þú veist... Þessi er þetta að gera hárið, svona. Ég myndi ekki tíma... Ef þú ert svartærð, þá var þetta ekkit mál. En ef þú ert ljósærð, þú ert aldrei tíma að spreja hárið á mér. Bara þetta myndi festast í styrjubónum, sko. Já. En þú veist, þá kannski bara... Já, nei, auðvitað. Hárkolli. Bara spreja hárkolli. Bara hárkolli sem við erum með, skilur. Við getum spreja, ef við erum hvít, skilur. Já. Spreja hana bara helmingi svarta. Já, nákvæmlega. Það gerður svona. Já. Þannig að, þú veist, já, ég er hann hugsa hvort að sé eitthvað meira. Baka lélegar hugmyndir hérna. Grace Frazier úr Undoing. Það þetta Undoing þá þannig. Já. Hvernig að það vera hún bara? Já, það mjög erfitt. Það var bara að vera leikuna, finnst mér. Ég var bara með rauðar og með krullur skilur. Já, einmitt. Það basic. En svo eru eitthvað, þú veist, hvort að fólk sé að fara að mæta sem, þú veist, ný iconic pör, eins og Bennifer skilur. Já, true. Mm. Getur verið. Travis og Courtney. Já. Courtney og Megan. Ég við hugsa það. Við hugsa það. Já. Það verið iconic. Mm-hmm. Eitthvað svona iconic looks, mér það svo skeldið að það var svona eitthvað recreatið eitthvað look já, sem ég kannski, það, þú sé bara eitthvað ein mynd, skilur við. Alls sama. Það gerða skemmtilegt. Minnst það ógæslega skemmtilegt. Já. Bara svona þarf að vera svona pínu iconic mynd, kannski, já. Þú veist, já, en já. Einmitt. Heldur að Joe Exotic og Callum Baskin verði jafnins að lóður í fyrra? Já, hann ekki maður til það að leiðlega búin í þér. Sjók Kim hafði gert það. Já, hún gerði það. Já. Come on. Fóru við eitthvað yfir? Mm-mm. Hvað henni gerði í fyrra? Nei, það var náttúrulega ekki, við gáum út þátt á Halloween. Já. Heldur tókum ekki. Hann hefði verið gert það. Já. Farað hans yfir, rentaði hans yfir það sem að því að Kim hafi verið Carol Baskin komur virkilega mikið óvart. Já. Bara svona, hey, you can do better. Hún var bara svona að reyna að vera relevant, held ég. Já, í rauninni. Ég voru mig líka á Netflix. Það var bara eitthvað fest í fyrra, bara allir voru bara... Kylie gera svona 3000 búninga. Mér finnst alltaf allir gera það. Nei, þetta var svona ekstrímli mikið fyrra. Já, reyndar. En Kylie... Hún ekki fara að gera mikið núna, því hún alltaf preggers. Já, hvað spurninga hún gerir? Já. Hún var að post Kim og Matt. Heldur það? Mástu þegar Kim var hérna í blómagal, var kasólið á Matt. Það var reynda að fyndi, að hún hatar það samt þetta átveitt. Það var gott. Já, þess að því að fyrst ég hugsa þess, hvað getum að gert þegar sem óléttir. Já. Að því fyrra var ég náttúrulega óleitt en ég var ekki komið með svona kúlu, almennlega kúlu til þess að eitthvað svona spotta alveg það var ég fokkið fyndi en þá hefði ég reynda að kopja það skilja ef eitthvað óleittir farið í blómakjól var hann ekki blóma hanska líka? Jú, blóma hanska með tagl já. þannig að mér sali svolítið iconic líka sko ángríns í fyrra hvað var meira skemmtilegt að þessi? Chrissy Teigen til dæmis og John Legend maðurinn hennar hún fór sem Black Swan, hann að hvíta ballerínan já. Og hann sem Spider-Man
Mm-hmm. Og sko, Kendall fær alltaf svo risa hrós fyrir Pamela Anderson. Það var geðveikt. Það var sick. Það svona eins og við erum að tala Já. Taka eina iconic mynd, eða þú veist, myndatöku, Já. Til dæmis, og bara svona kopi hana. Mm-hmm. Og Pamela Anderson með bara svona hvíta hárkollu, þinnust yfir bara sem til. Já. Og þessu leðu korseti og það var svo Já. Hot, sko. Sérlega hvað make-up gerir mikið. Já, on greens. Þú getur breytið við hvað sem er make-up eða þú góður í, sko. Nókulega. Cardi B fór sem Medusa. Já, það enda rugla, sko. Já. Kylie og Stassi og alla vingunum hennar voru Power Rangers. Mm. Nefnir bara sexy version. Alveg rétt. Ógeðslega flott. Já. Ég skil ekki ekkur enginn búin að dúpa þessa búninga, bara að þú svar sér nóg að eitthvað. Já, einmitt. Kannski er það til ég veit ekki. Svo fór hérna Kylie náttúrulega til James Charles og gerum hérna videoið. Make-up videoið með svona scratches. Alveg rétt. Það mjög flott. Já. Það geggjað. Ef þú góður í make-up, þá ertu bara safe. Þá ertu bara safe, sko. Þú veist, það bara ekkert mál. Bara, hún gerði svona eins og hún væri búið að klóra sig framan. Eða hann gerði það á hana og geði þetta. Já. Hvað var hún samt aðalbúningur hann Kylie fyrir að hverju það dottið úr mér? Ég veit ekki, þeim var bara að gleyma hvað hún gerði svo mikið. Mæs, já. En svo hérna ein sem að, heitir Hesley eða eitthvað? Halsey. Halsey, já. Já. Hver það? Hún söngur hann. Ah, ok. Hún Íslandsvinur. Hún alltaf, hérna, var korpsbræt. Já, mist þar líka ógislega kúl. Já, ég veginn sem verið það. Já. Sett, sátti stóri að reypa ykkur sýstum mínu. Hún setti stóri daginn. Með það, ég sá það ekki. Ég var guð, það ekki var að reyposta þessu. Hún gerði mig líka sem Darth Maul einu sinni. Hún var búin að tala það eitthvað. Já, já. Cardi, nei, hérna, Kia Ciara. Já. Sem var hérna gift Future. Já. Hún klæddi sig upp sem, eða þú veist, eins og framan á hérna Invasion of Privacy platan hennar Cardi. Var þess með gula, hörgöldlega, sólklerum. Og það er það nætt. Það geggja að ríkriða plötukofur. Það geðvikt. Vá, hann er fleiri að gera það. Já. En John Legend og Chrissy Teigen, minnum við sem var mjög bensæði fyrir það. Hann var Spiderman, bara venjulega Spiderman búning og Já. Hún var en að annarkvart, jú, hún ballerína, en ég held White Swan Já. Ballerína. Já, ég var að segja. Ok, vá, ég heild í það? Sorry, ég sko, vá, ég var ekki að hlusta á þig. Ha, sagði þér þetta? Já, ok. Já, þetta minnir við smá, já, hann var Spiderman fyrir og þú varst hérna svona fairy. Já, já. Það ókslega fyndið. Vá, fyndið. Vá, ok, heyrðu ekki, sýnt. svona ermaði með aðvílsbrestinu. Og grín sagði bara að gera þessu bestu menn, sko. Ok, Bretman Rock, samt. Hvað var hann eftir? Hann var hérna úr Incredibles Edna. Já, konan, það var iconic. Það var geðveikt. Það var geggjöf búningur, já. Bara leður svona kápa, já. Svart hárkalla svona bob og hringgleru. Svo var hann með hérna sýstisson sinn, sem badni, skilur, mm. Jack. Og með hann í svona... Ó, gæt, okkur gerir ég það ekki við emblu? Það var geðvitt, en þú er án. Án gríns. Vertu Edna. Og með hana í Incredibles, hvenær geturðu fengið Incredibles búning, hvar? Oh my god, það var svo cute, það var svo, nei, ég að pæla í alvöginu að kopja þetta, sko. Ég veit að þetta fæðist hérna á þessum stað, en ég alvöginu bara fyrir eina mynd af mér og emblu saman, sko. Ef við finnum búninga á emblu, þá var þetta bara... Það var þetta on. Já, on. Okay. Þið sjáum bara til hvort að við náum því ekki. Jú, jú. Nei, mér þetta ekkit eðlilega sniður. Það geggja, sko. Vá, maður þú veist líka það, stjörnundar gefa mér oft svo ógæslega gott innspó. Já. Að þau eru ekki bara brainstorming bara for years. Já, sko. Þau bara mitt. En Bella Thorne, hún var, ertu búin að segja? Nei. ég núna ekki að rettum úr búin að segja eitthvað, ég var ekki að lusta því. En hún var Little Red Riding Hood, Já. Reyði þetta. Nema sexy. Cute. Mm-hmm. Það er alveg cute. Það er svona típist hún einhvern veginn, fyrst. Já. Það finnst það er alveg, já. Vanessa Hudgens og Catwoman. Ok. Hún var að hérna, með hundi sinn sem Batman ok, elsku það hérna, oh my god, ég geti gett það við Bruce, hann heiti Bruce Wayne já ég geti verið Catwoman og hann Bruce það var ekki del hva? Hann bara cute ég reyna að muna hvað Kylie var sem aðalbúningur það ekki að googla það ég að tjekka því ég bara ekki, það var ekki Barbie fyrra það eru hérna er með eitthvað mynd 2020, þá var þú Kylie og Kendall eitthvað Þær gerðu ríkriðu Halloween look af sér síðan síðan var litlar, já Vá, hvað það er krútlegt Þess vegna er svo mikilvægt
þú veist, eins og ef ég myndi gera eitthvað svona búning með Emblu, mm. þú veist, hvort þessi Dalmatíu eða bara eitthvað, þá getur hún gert þetta aftur setna með sínu barni eða eitthvað. Já, eða því að hún hann eldri skilur. Já, ég haldi á hann. En bákvæða þetta krúll, ég man ekki eftir þessu sem það gerðu. Nei. Mér langar að sjá upprunnilega myndina. Það var, já, það er pústuði svona svæp, það var mjög krúllilega, sko. Maður bara misti En já, Barbie var árun áður, held ég. Já, við rættum alveg Barbie-búningin í fyrra, sko. Já, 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 það var 2019, held ég. Þannig að þú veist, þetta verður... En, já, hún, hérna, tölum við þetta var, var, hérna, Kim líka lið blond í fyrra? Nei. Árun áður, áður. Já. Já, ok. Ég held það. Já, rugla. Guð, núna þetta alltaf renni ég eitt. Já, nei, það var 2019. Við erum ekki ruglast. Það var mínu líka döð. Er það? Já. Oh my god. ok, hérna... It's a shit show. Já. Afsækja þetta, krakka mínir. En svo þú veist svo steikt, þú veist, það núna bara í dag, þú veist, þessi vika var að byrja. Hún var kóbra, king kóbra. Alveg rétt. Hún var það í ammælinu hjá, hérna, Kendall. Alveg rétt. Það var mjög flott. Var hann ekki lansi ykkur með í því eða eitthvað, Halloween dæmi? Var það? Maður ekki. En allavega, hún var líka með geggjað Nightmare on Elm Street partí núna. Af því að þið voru að kollaba Kylie Cosmetics. Já. Ógeðslega flott. Já. Ógeðslega flott. Hún var cute, sko. Geggjað. En vá, myndin þar af henni, hún er allir blóðið, ég bara svona... Vá. Mm-hmm. Þetta svo, þetta bara... Það líka þetta plan langt fram tíman. Já. Hvernig þetta tekið? Mér sýndi svona ekki vera ólétt á svo Nei, myndum. Nei, þú veist, þú alltaf og komið mjög snemma, skilur. Já, já. Það var allavega, þú veist, 4-5 mánuð, þetta svo skipulegt. Já, sumt hjá henni. Já, sumt, já. Við tölum nú alveg það, það ekki allt sem svona vel skipulegt hjá henni, við konar hver sko. Elsku besta mín, sko. Ég bara, það er svo margar hugmyndir að going through my head right now. Það? Já. Hvað Nei, bara fyrst. Mér langar svo mikið að kopja þetta sem Brettmann geti. Já, gerum að. Já. Ég skal hjálpa þér. Bara, we will finnum figure it out. Þessu, já. Vestafalli, bara finnum við rauðan þegar samfellu og prentum á skilur merkið. En já, það bara easy. Já. Gerum það bara. Já. Oh en Dósugæð, hún var með ammælisparti. Já, núna í ár. Já, bara núna um daginn. Já. Bara í, þú veist, þessi frétt kom út í fyrradag, sko. Mhm. En hún var með hérna Halloween costume party sem var Under the Sea thema. Svo töff thema. Gekkja thema. Svo töff thema. Ég sjokki. Mér aldrei dottið í hug. Nei. Allir að koma sem eitthvað svona Under the Sea karakterar. Það er maður alltaf að leita fyrst þeim sem eru ekki, þú veist, búin að gera geðvitt mikið, þú veist. Man langar eitthvað svona thema sem er pínur original en samt býður upp á svo marga options. Mm-hmm. Þannig að vera með Under the Sea Það geðveikt. Geðveikt. Það líka svo mikið af búningum minna sem er svona... Þú getur verið fiskur, þú getur verið hann með... Já, hákall. Já, Ég segi þetta, hrætt bara. En þú veist ekki að það var slegin, hún var prinsess Kida úr Atlantis bíómyndinni. Já, ok. Og, sko, ertu búin að sjá myndaðan? Já, hún er bara í svona bláum kropp. Gekki, sko. Ég man ókslega vel eftir þessari mynd. Hún er fucking rockin' it, sko. Já. Hailey Bieber og Justin Bieber mættu og mér sýnst hann vera bara Tríton. Hvað það? Kungurinn í litla hamiðinni, þú veist það með svona fork skilur. Já. Hann bara, hann með, já, hann er með þú veist, síða hárköllu og kórunni og fork og svo með sólgleru sem ég veit ekki alveg. Og hún, Hailey er bara með kórunni, þú veist, ég veit ekki hvað hann að vera. Hún er örglega bara eitthvað svona Under the Sea Princessa. Já, örglega. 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 En, já, veitu, hún, Billie Eilish, okkar kona. Mhm. Hún mætti sem humar. Það geðvikt. Já. Það alveg geðvikt. Hún sko í mest basic rauðum humar bara svona náttgala jumpsuit bara mættist. Hún hefur bara redda sér síðust stundu, sko. Já, allir bara eitthvað geðvikt sexy, skilur geðvikt mikið að mótilum og eitthvað svona. Já. I love it. Þá er svo gaman. Hún bara mætti sem humar. Já, þá er svo gaman. Þegar þú veist það mætti sem þú bara sem bara geð flippað. Án gríns. Hvað myndir þú mæta sem í þetta? Under the sea. Mm-hmm. Þú veist, mér myndi alveg finna skett iconica hérna Ú, veistu hvað, ég myndi reglur að finna eitthvað þess að vera með mér og herma eftir þarna þáttunum sem voru um hammiðnar H2O, já Það er svo erfitt Já, samt ekki
það var einnig þú getur þá það væri þannig líka það maður væri bara mikið sín bara clear yeah. alltaf allir það er með þess að TikTok líka en þú veist já, finnast það geggjað mm-hmm. að vera með eitthvað svona geggjan það frekar svona fyrir sjónlegt að koma sem ham að koma sem hammi en samt það alltaf gera alls konar útgáfa hammi þú veist það H2O verið rugla seinasta hammi sem við dettið já, einmitt þú veist maður dettið fyrst bara Ariel skilur mm-hmm. og eitthvað já, sem reyndar alveg geðið kúl mm-hmm. hérna hún var Ariel í Love Island hún já, Mary. Æ, besta hvað var það? Það var ekki hennar val, sko nei nei og það var líka hún tók alveg fram í story vinkonan sem var sjá hún bara já. Hún myndi aldrei velja þetta Það var bara, já, það var bara hendi svo á hana, sko. Greið, mm-hmm. greið mín, bara með ríkalega hárköllu. Já, hræðileg. Og það var allt bara, passaði ekki, þetta var bara Nei. Svona, oh. Og hún er ennþá að gera grína sér í dag með þetta, já. Sko. En, já, Elsku Ariel, unda, nei, Kylie hefur eftir mér Ariel, það var trillt. Já, ég var að segja það. Ó, hvað í gangi með okkur? Var ég ekki að segja það? Ég veit ekki, ég varst að hugsa. Kannski... Fyrir gefið, elsku hlustundi, við erum bara lægi, sko. Ekki alveg góðið með okkur, sko. Nei, það ekki allt með feldi hérna, sko. En já, þetta ekki þeim að fyrir partí. Minnst það ógislega flott þeim. Og ég heldur myndum alveg, þú veist, ég hefða næsta partí sem við erum með að vera með þeim að. En líka bara ekki leið til að gera hafmeilúk á þess að vera með búning, mm-hmm. er að vera í svona þröngum buxum sem eru flared að neðan. Já. Það er basically eins og sporður. Já, það er eins og sporður og er bara þannig kannski einhverjum lit og svo bara svona bandeo topp, skilur, eða bikini topp eða mm-hmm. eitthvað, við. Einmitt. Classic. Mjög classic. Bara hafa það litríkt og já. Kannski smá sparkling, skilur. Já, kannski sita eitthvað glimmer svona á því eins og sérst með svona, hvað heitir þetta? Ná fiska. Roð. En þú getur líka bara tekið bara svona, þú veist, net og mála skilur já. Yfir og þá ertu komið Spreyja svona. Spreyjað yfir, já. Spreyja yfir, já. Einmitt. Ú, það er enda geggjað. Úkslega kúl. Vá, við komum fullt að hugmynda með það. Vá, ég var til að mæti Under the Sea Party. Já, ég líka. Ég held við þyrftum meila bara 26 rammalið hitt, sko. Mm. Meitt, hvað þú verður með? Ég búin að plana svo lengi. Er það? Já. 26? Nei, ég búin að plana af 23 eða 24 eða eitthvað, bara búin að COVID og vesen. Ó. Oh. Já, hann ég ætla ekki að segja. Ok, spennt að heyra samt. þú veist það alveg. Er það? Já, ég sagt þér að það. Það átti að vera ár, sko, en svo var COVID. Er það búninga? Já, okay. Eiginlega. Það svona þema bara. Er það sem þú segði mér að Halloween átti mögulega að vera? Nei, ég held ekki. Ok. Ég man ekki hvort að tala Ok, tala það eftir. Já, tölum bara saman eftir. ég búin að segja þetta oft í líka þátt, þá erum bara að þú ert eitthvað hvað. Ég vil ekki segja það. Já, það var ekki. Já, Travis Barker og Courtney okkar, tölum þau. Þau eru búin að vera mæting. Mæting. Hvað því það? Þau eru búin að vera í mæting. Þau eru bara mættu, skilur, í búning. Þau eru bara búin að fara í búning. Það er bara ekki í lagi með mér, sko. Hvað að mér? Nei, það eitthvað okkur, sko. Ég held sér bara enda sömblöðis bara eftir liveshowið, sko. Já, undjúks. En já, þau eru strax búin að fara, verðu ekki hérna, þekkt hennar búning ekki neitt. Nei, þetta líka eitthvað úr, hérna, eitthvað Sid Vicious og Nancy Sprungen úr The No Cap X Travis Barker's House of Horrors. Já, minnst þetta alltaf flóki. Já, ég skildi ekki. Sid Vicious og Nancy Sprungen. Já, þetta var eitthvað, hann var að halda eitthvað House of Horror, spart ég hann alltaf svona algjör góðþari. Já, hann algjör góðþari. Það sem svo ísý að vera þau í ár. Já, þetta er... Hann, að þau eru með svo distinctive look. Já, en af hverju eru þau ekki eitthvað allt annað? Ég var til að sjá þau bara í ykkur glam. Já, ég líka. Vá. Bara ykkur geðfindu búning, að þau eru, svona, þau eru samt að vera dark, skilur við. Já. Þetta er sem sett eitthvað fólk. En af hverju eru þau svo dark? Tragic love story. Hann alltaf bara rock, Já, hún var ekkert svona. Nei, hvernig hefur algjör skvísi, sko. Veitir, hvað þetta? En það getur, þú veist, eitthvað, þau eru að kommenta hjá hvort öðru, bara, I need your skull. Minnst það alveg? Ói? Já. Ha? Hann kommentaði, annarkvort er að byrja því að kommenta, I want your skull. Og þá kom hinn og sagði, I need your skull. Þetta er ógjæð. Sorry, minnst það bara pínu grípi, sko. Nei, hann að hætta. Mm. And we're happy for her, alltaf, sko. Já, já, en þetta bara weird. Bara ekki vera creepy. Líka ekki Don't make it weird. Ekki láta okkur sjá þetta. Sorry, en þú veist, það maður allir gera sem ég vilja að skýra, en þetta alveg svona, þú mátt gera þetta á Halloween tíma, spooky season. Já, spooky season. En þetta líka bara svona, mér líka bara sem mynd drepa neitt sem hann skýra. Jú, það sem ég hugsa, þetta bara svona júpar. Já, þetta svona, ég get ekki
tekið þetta sátt, skilur, að þetta weird, af því að ég væri bara, ok, vill hann í alveg henni, svo svona, hvað einar þau? Ég kasti, ég kasti. Já, herðu, en það líka bara geggja að taka eitthvað svona iconic, bara, þú veist, myndir, svo vera bara Britney Spears í svona velvett búning. Já. Britney Spears í bara öllum vídjóum, vingunum hópur að vera svona öllum vídjóum, já, bara, það I'm slay for you, upset you again. Ógæslega kúl. Það geðvegt. Og líka bara kemma með smyndu tímum. Já. Kylie og Kendall. Akkur sjáu ekki meira þannig, svona Kim, þú veist, vingunum hópur skilur við. Það kom ekki bara sittna. Já, það er náttúrulega kemur. Eitthvað sem er kynslunar emblu. Já. Fattar þú, veist, þá er þetta svo, þá er þetta pínu svona, þú veist, eins og Kendall var að gera Pamelu. Já, þá er þetta pínu orðið svona OG já, og gamalt. Einmitt. Ég hugsa það sé máli, sko. Örgulega. Þessin eru við ennþá í, þú veist, Audrey Hepburn og Brittany og já, Marlin, þú veist, Monroe og allt þetta, já. True. Ég hugsa þú veist, það þurfa að vera svona gamalt til þess að vera cool, en samt og sama tíma ef ykkur mæti sem Kimmy Matti ár það samt cool, skilja. Já. Fýla í bótt, sko. En þú veist, ég bara, við ætlum að inspæra alla að reyna að finna sér búning. Það er svo gaman dressa upp. Já, og bara þótti sér ekki að gera neitt. Já. Þótti sér angrið sér ekki að fara neitt. Reddi ykkur og bara taki mynd. Þú þurfi ekki að posta neitt að neitt þannig. Það er bara gaman að eiga. Bara gaman fyrir ykkur. Já, bara svona, hvað var ég að Halloween ára 2021? Emmitt. Það átti myndaði allavega. Já, þú sér það aldrei eftir á. Nei, þetta er líka svo mér svo stúr, skilur. Já. Þú veist, þessu, ég með eina hugmynd, mér langar ekki að segja hugmynd sem ég með. En þú veist, þá ætti ég bara að fara í vintage shopping og reyna að finna eitthvað þar í búningarna mína, skilur. Já. Af því að þetta er svona allt svona 90s og hvað það er. Já, nokkulega. En líka bara eins og, þú veist, að geta öðl, bara að svartan kjól. Bara vertu Nord, vertu Dark Angel, vertu, þú veist, Audrey Hepburn, skilur, það er svo mikið sem hefur að gera með einhvern eina flík sem þú átt. Já, það þarf ekki að vera mikið mál, en svo bara make-up goes a long way. Og bara elska alla sem eru góðir í make-up, sko. Já, en þú þarfti raunin ekki að vera góður. Ég ekki góð make-up og ég náðu að gera venom lokum daginn, sko, það var ekki flott, en það virkaði. Það var mjög flott. Ég kann eiginlega ekki sem make-up, ég náðu að gera með sem Spider-Man. Það var mjög flott. Þannig að þú veist, ég segi að það geta allir bara, fyndu bara inspo, horfðu YouTube-inbundi, þetta er alveg hægt. Já. Fyrir alla. It's for everyone. Já, eða getur bara kipt okkur kollir eins og við gerðum, sett smælanir og... Já. Við erum cute. We're always cute. En ég ætla að sjá það núna, ég mun aldrei klippa með Bob. Mér finnst þetta fara þér. Nei, ég svo svolítið styrða. Já, mér finnst þú sætt svo styrða. Ég svo fimm ára. Nei. Jú. Og svo sætt og fimm ára krakki bara upp. Fyrst þið ekki með bannaleg? Nei. Erst það ekki? Fucking liar. Mér finnst þetta cute. En veistu eitthvað, herðu, við spurðum tepúskastuna. Já. Það sést þú, smá þunnhærð hana. Ég smá þunnhærð, því ég að missa hári krakka mínir. Græna hári mitt. Já. Við spurðum ykkur, tilbúrskestina, hvað þið ætlaði að vera? Já. Já. Já, við gerum það. Ú, ég spennt, ég að búin að gleyma það, spurðum. Ok, ég að byrja næst. Já. Ein sem ætlaði að vera... Ég sjálf, ok, love that. Já. Nei, please ekki vera ljúga. Ekki ljúga. Ég vil svo mikið að einhver sé að fara að gera þetta sem að stendur hérna. Það stendur hérna að einhver ætla að gera Birtu og vinkona hennar ætla að vera Sunnefa. Það væri geggjafni, please, en þið please að gera og senda okkur mynd. Ok, Birta, ef einhver verður við að Halloween, þá erum við búin að officially made it, sko. Núna er ég bara hvernig, þau eru búið að velja eitthvað moment. Já. Kannski ekki að cover hjá okkur. Já. Eða bóttið coverið. Eða bara svona, þú sem er t-set og eitthvað skilur. Já. Ég er sjokkið að þú gerir þetta. Nei, please, ekki plata okkur. Þetta ósla ljóta þegar maður deyjur spenningi, sko. Og þið verðið að senda okkur mynd. Oh my verðið. God. Oh my god, þetta er eitthvað. Ég svo spennt. Einhver segir hún alltaf vera Cruella. Classic. Cute. Love it. Serena Van Der Budsen. Já, vinkun okkur hefur gert það. Verður Nate. Cute. I love that. Britney Spears. Okay, spennt að sjá hvað að Britney. Já, mjög. Hvað er Valli? Já, geðvegt. Það er ókslega gott. Já. Það er röndar peysi og með gleri og hatt. Easy. Fairy og ég í Ameríku þannig að Halloween verður æði. I'm jealous. Ángríns, mjög jealous. Langar, það bara, næst förum við út á Halloween. Ok. Til ég að? Mm-hmm. Verðum bara úti ykkur þar. Ykkur landi. Já, ykkur landi í Bandaríkjunum. Ronaldo? Í borg. Ú, það gott. Já, fútbolspilarinn. Já. Já. Ég hef ekki séð marga mæta sem...
Ronaldo, þetta bara setja að geða mikið brúnkukrem og vonandi að gera augbrúnina en að geða þínar. Þetta er líka stelpa. Ég veit það, þetta er þetta gaman. Þetta er ekki fyndi. Vákæðspennt. Ok, þið verðið alltaf að senda okkur mynd. Please. Það var geðvegt. Eins og segir það, ég með þrjábúningam. Ok, Kylie. Já, ok, hala Kylie. Fyrsti kúriki, önnur kanina og þrið þjálfari minn. Ok, fyndi. Það er þjálfarin. Regina George. Iconic. Been there, done that. Og geðvegt gaman. Ég ætla að vera ég sjálf upp í sófa með kertaljós. Ok, mælum að hlusta að drauga sig vera með það. Já, Make it a bit Halloween-y. Já. Vampire. Ok, byrnir þannig að þetta er geðveitt. Það er ókslega easy, bara korsett. Já. Það, ég veit ekki af hverju, maður tengið svona vampire við korsett, skilja. Já. Þarf ekki korsett. Eitthvað svona kraga. Já, þannig kors, já, eða... Já, bara Dracula. Ég hugsa meira svona venjulega vampire. Já, ok, ég hugsa strax Dracula. Þegar þú veist ekki að ég voru vampire, ég svona... Það var í byrni það. Ég var bara korsett og blóð og tennur og þú bara Dracula. Bara svart hár og... Ein sem ætlar að vera gömul kona með göngugrind. Ok, love it. Skemmtilegt. Grimmildi Gráman. Aftur, já, fíla það. Mean Girls. Mean Girls. Geðveitt. Fyrir svona tríó eða dúó er að Mean Girls geggjað. Mm-hmm. Ósla gaman. Svo segir Sunneva. Ok, ég voru að segja ekki að ljúga. Ég er svo spennt að sjá ykkar útgáfara mér. Bákæm, ég vil eitthvað lána þöt, bara hengið mig Money heist með vinahópnum Það ekki ekki gaman Mjög kúl mm-hmm. Cowgirl Ok, love it, sexy cowgirl Það þarf samt að ég veist, jú, það eru alltaf sexy Já, sexy cowgirl Cowgirl Billy Wonka Ok, Livin Það alveg skemmtilegt Já Ég má gleyma honum Ég man eftir honum að því að það var að koma út hverju ára nýi hann En það hver? Æ, hann að gæin sem við erum alltaf að sjá út um allt og við vitum ekkert af hverju við vitum hver hann er Þannig að Timothy eitthva. Já, já, einmitt. Maleficent, fíla. Þú been there, done that. Been there, done that. Geðvikt, það var ógæslega flott. Mjög flott. Basic cowgirl, ok. Ok, elska. Ég veit ekki hvað basic cowgirl en Nei. Ég fíla, spennt, já. Fairy, já. Þú varst það í fyrra. Já. Mm-hmm. Ég sjokkið, ég búin að vera svo mikið. Já. Ég held ég væri bara svona aldrei búin að dressa upp. Þú ert nefnilega, ert mjög duglega að dressa upp, sko. Já, okay. Dauðklapstur, ok, ég lóð það Ok, já, það skilulegt, þannig hún tók eitthvað og drafa Já, brútal Teyju mig Já, það hann Elastigirl í hérna Incredibles Já, vó, heitir hún Teyju mig í íslensku Já, greinlega, ég held alltaf hún sem minn það Það er, sorry, ég held að bara það er hot En það er hot Það er hot, já Piper Chapman í svona appi sem hvernig fangabóning Já, við komum það í hugminn seinast já. Piper og Alex já. Var svona gott túó Dúo. Velma og Scooby-Doo. Love it. Mm-hmm. Eða Basic Nord. Hvað Basic Nord? Það ekki bara eitthvað? Ég myndi, ok, alltaf Basic Nord. Gerð hana smá funky. Kottu með eitthvað svona. Mm. Eitthvað svona. Spice it up. Já, bara eitthvað pínu. Mm-hmm. Kottu föndra eitthvað aðeins. Maður er svo stoltið að byrja að föndra aðeins. Fattar du? Mm-hmm. Veistu, ég föndraði smá álfabúningi minn. Já, hann var... ógeðslega flottur Æ, takk hann var það Æ, takk ég var bara sjokkið þú veist bara ég veit ekki hvað það vera svo postur mynd ég bara ok, halló já halló mín kæra bara að þú veist alltaf spæsir upp linsur skilur spæs ég ætla linsur mm-hmm. ég elskar linsur og svona eina tæki var svona svartan varalit guð skilur, að það er alveg svona öðruvís þú myndir eiginlega ekki margir sem myndir gera það dagstæla nei bara auðum vinkonum mín hún hún púla sko já, þetta bara, lúka já, sko. Ég mynd setja á mig, ég veit ekki hvað ég verið að pröfa það kannski bara já. Bara get out my comfort zone sko 100%, ég núna að fletta í gangi grammið og reyna að finna fairy myndina frá þér í fyrra já, ég var í bara hérna pilsi og svona bandauból svörtu og svo var ég í svona neta glimmer yfir sem ég var búin að adjusta þannig að lúka þessu kjótleikunin mhm Og svo hérna setti ég, var með svona tíkó, svona hálf tíkó svona í hárinu. Já, ég fann þetta. Linsur, álfa eiru. Já, eirum voru geggjum, hver fyrstu þau? Ég held ég átti þau að þetta eru spokk eiru mín. Já. Allt eðlættu það. Þetta geggjað lók. Mm-hmm. Geðvik lók, sko. Já. Þetta var bara svona last minute, ég bara, þetta var last minute, sko. Fílda í botn. Mhmm. En svo, þú veist, last minute þarf ekki að vera Það þarf ekki að vera Þetta er allt sem ég fann í skápnum mínum, skilur Já, og það þarf ekki að vera flókið Það þarf ekki, og þú veist, maður hugsa eftir og ég er ekki að preppa, ég get aldrei neitt flott, það er ekki rétt Það er ógislega auðvitað að gera eitthvað mm-hmm.
ég myndi þess að ég var áðan bensuð og bara, ég veit ekki hvað ég var og ég var bara eitthvað, ég horfði bara svona hár og gett mikið hár, ég var bara, Crybaby Johnny Depp Já Hefur séð Crybaby? Held það Hann með svona gett svona mikið, já, svona 90s hár svona get, og þú veist, ég hugsaði bara, ég myndi teikna á hann bara svona risastórt tár því að hann grét alltaf gett svona harkalega svona einu tári í myndinni og svo bara eitthvað svona sorglegur svona get 90s look já. Geðvægt einfalt, já, bara leiði eitthvað bóli ég þarf ekki að hafa meira ágræði og bara ein sígó, ein snella já, eða hann getur náttúrulega verið að gæði nú grís já, það minnst það aðeins sem eru basic já, það en það alveg gott en þetta var svona, það kom tíminn svona sem smá svona, já, smá svona öðruvísi, já, það sér þetta ekki alltaf nei en það nefnilega, þú veist, já eins og sagði, teikna að tára á hann, þá var svona hvað ert þú? Já, mér finnst líka núna bara verða vinsælla að vera eitthvað úr ykkur bíómyndum Já. Mér finnst það geða kúl Og svona eitthvað eins og hérna, tengdum á þín það er geðveikt, bara horfa á okkur að random bíómynd og rekreita eitthvað lúk Eitthvað eitt karakter sem er eitthvað svona pínu distinct Já, skilur. Og það bara svona, ef þú er eitthvað ein mannskir sem fattar þá ertu út að Það geggjast. Oh my god, ég get ekki beðið. Já, grís. En þið plís bara, þú veist, þótt að þið séu bara verið náttúrulega eitthvað að taka okkur. Bara okkur langar bara að sjá. Já, ég vil sjá öll lukkinn, plís. Og við erum í postum öllum. Já, nenni plís. Og líka bara ef þið er að posta í feedið eitthvað og taka okkur þannig að við getum séð og reposta. Já. Ef þið viljum repostum. Já. Takk We can do it. Já. Heyrðu, Birta. Hlakk til að sjá þeim næst og happy spooky season Halloween. Ef við kannski láta að vita að þáttan okkar kemur að hjúta á 15. Já, hann kemur laugardaginn. Því að í fyrra þá voru við líka með special, Halloween special. Mm-hmm. En okkur langar að gefa þátt á Halloween deginum Já. Sem er tilengar því að þið eiga hlusta að horfa. Og með þeir að gera eitthvað til. Já, og með þeir að græja ykkur og gera eitthvað til fyrir Halloween. Mm-hmm. Það laugast kvöld, það banna að vera heima nema þessi einu sem alltaf að vera heima með kertljós og horra drösur. That's fine. En hinn er... Allir að gera eitthvað. Já. Þú veist ekki nema bara að hitta ykkur og þrjá vinni. Já, hitta þrjá vinni og hafa matabóð. Mm-hmm. En allir að mæta búning. Þeima matabóð. Já. Það er svo gaman að dressa upp. Það er svo gaman. Og þið, við fáum ekki oft tækifæri. Nei. En það er ekki oft eitthvað svona socially acceptable Nei. Að mæta sem. Ég held að ég nenni ekki að sjá þið aftur með venjulegt hár, sko. Ég er búin að venjast þér svona. Ég nenni ekki að sjá því aftur með venjulegt hár. Mér finnst það bara flott. Takk. Það er umslóðir. Takk að þér. En ég byrst að sjáumst í næsta þætti. Sjáumst á Halloween. Á Halloween.